Avan té vin, an kouté mòso Darmanin-la. Si, mòso Darmanin, kanmarad, nou sové. Nou sové. An kouté Man Guévenoux, nouvo minis-la yo ban nou la osi, nou sové. I di ke nou ké ni dlo an 2025. Non, i di ke pé ni tou dlo an 2025. Sé boug-la réyisi di ke ni on pwoblèm d'ensékirité an Gwadloup, é pwoblèm d'ensékirité-lasa, sé lé jenn de moins de 18 ans ki ka kozé pwoblèm an péyi-la, donk yo kay mèt on couvre-feu pou pa ni timoun a moins de 18 ans an lari a pati de 8 è swa, é yo ka mandé tout papa é manman zanfan dè kenbé timoun a yo a kaz a yo, piskè si ni pwoblèm an Gwadloup, sé akòz dè timoun de moins de 18 ans ki an lari. É byen évidaman, an kouté Lirel, an kouté Sapoti, an kouté Dirimel é byen dòt, yo kontan. Yo kontan. Kanmarad, sa ka fè 2 mwa, ou ni dé Pôle emploi ki fèmé. Dé ajans Pôle emploi fèmé a Dotémar é a Mònalo. Sa ka konsèné plizyè milyé dè chomè ki pé pa aksédé o sèvis é lé prèstasyon. Nou pa tann ni mè, ni dépité, ni sénatè, ni prézidan d'aglomérasyon, ni préfé, ni ayen. Pa kont, lé plantè ka révandiké an lari, yo ka voyé twa èskadwon manblo pou ba yo kou. Mé lè Darmanin té ka palé, nou té ké swété kè Darmanin palé d'aprantisaj, paskè i minis de l'Intérieur et des Outre-mer. Chak lanné, ou ni pratikman 1500 zélèv ka sòti lékòl san fòmasyon, san kalifikasyon. Nou té ké enmé kè i di nou, man kijan kè i ka mèt an plas dé sistèm pou pé fòmé jénès an nou. Nou té ké swété kè i palé nou dé kontra d'aprantisaj. Nou té ké swété kè i di nou kè i ka ouvè oubyen i pa ka fèmé klas lékòl é i ka anboché dé nouvo pwofésè. Nou té ké swété kè i di nou kè i ka fè an sòt kè ni on méyè sistèm édikatif. Piskè si ni tousa timoun ka échwé, sé kè ni on pwoblèm. Sòf si timoun an nou kouyon. Sa pé posib. Paskè nou ni lé menm chif kè La Réunion, lé menm chif kè la Guyane, lé menm chif kè la Martinique. Alò, an pa sav si sé on aza, mé kanmenm, sa vé di kè nou ni on patikilarité a èt kouyon adan lé koloni fransé. Mé nou té ké swété kè misyé Darmanin di nou, pa ègzanp, kè lè ni on maché piblik pou yo konstwi on batiman piblik, kon lopital-la, kè yo konstwi èvè lajan piblik, ében, yo ka fè an sòt dè anboché jenn Gwadloupéyen, dè fòmé yo byen évidaman alavans, mé dè anboché jenn Gwadloupéyen anlè sé chantyé-la pou yo travay. Pa sèlman kòm manèv, mé égalman sur les emplois qualifiés, les conducteurs de travaux, les chefs de chantier. Mé sé sa kè nou té ké enmé tann kòm répons a sa yo ka kriyé lé dévyans sosyal, a sa yo ka kriyé la délenkans jivénil. Sé sa nou té ké anvi tann. Paskè pou on timoun rivé a èt an lari, ében, an amon, ni on pwoblèm. Ni on pwoblèm, a pa sèlman dè fanmi, ni on pwoblèm dè pèspèktiv, ni on pwoblèm dè dévlopman ékonomik, ni on pwoblèm a lékòl, ni on pwoblèm d'ensèsyon. Mé nou té ké anvi kè misyé Darmanin, pa ègzanp, palé nou dé zaktivité kiltirèl, dé zaktivité spòtif adan lé komin. Èskè zòt ja travèsé Lapwent pou vwè an ki jan tout lé zèspas piblik délabré? Èskè zòt ja travèsé Lapwent pou vwè an ki jan lé zèspas dè spò ki a dèstinasyon dé timoun délabré? Alò, jòdi-la, olyé kè yo pozé lé kèsyon fondamantal pou pé akonpagné jénès an nou, pou vwè an ki jan ou ka sòti an lari-la, sèl biten ou ka pwopozé, sé le couvre-feu. Le couvre-feu. Alò, mé sa patikilyèman rigolo, piskè yo di yo kay fè on couvre-feu Lapwent. Mé lè ou lasénisman, douvan palé de la Mutualité, ou ni on mòso Lapwent, si ou fè dé pa a gòch, ou zabim ou. Ou konprann? Alò, sé boug-la, répons a yo, répons a yo, sé sa. An Gwadloup, ou ni 61 % des jeunes de moins de 25 ans ki o chomaj. 61 % ki o chomaj. Sa vé di kè i pa travay. Or, on timoun, lè i ni 18, 19, 20, 21 an, 25 an, swa i linivèsité, swa i an aprantisaj, swa i ka travay, swa i lékòl, swa i an staj. Mé an Gwadloup, nou ni 61 % des jeunes de moins de 25 ans ki o chomaj, ki an lari-la. É répons a sé boug-la, sé le couvre-feu é les élus ka aplodi. Alò, yo palé dè sa a Bastè osi, é mè Bastè, misié Atala, i fè on entèvansyon, i ka di, wi, i ni onlo mizè é povrèté a Bastè. É i kay mèt 18 kaméra an vil-la. Durimel di i kay mèt on ventèn ankò, i kay mété kaméra. Paskè i ni onlo SDF, i kay mèt kaméra. Alò, sé mésyé ka pran nou pou dé kouyon. Mé sé mésyé ka fè jé avè nou. Sé mésyé ka vin fè show a yo isidan. Yo pa ni pon répons fondamantal kè yo ka pòté pou lé pwoblèm ki ka konsèné nou. Ou pé pa ni pè sosyal. Ou pé pa ni kyétid adan on péyi où timoun a'w an lari-la, timoun a'w pa travay, i pa lékòl. Paskè sistèm-la pa ka fonksyoné kòrèktèman. É a pa lè ou ké mété couvre-feu, a pa lè ou ké mété lé mézi réprésif é koèsitif kè ou ké amélyoré ayen. Tousa sé pou kouyoné moun. É byen évidaman, kòm Darmanin an Gwadloup, nouvèl-la ja rivé a Pari, piskè anlè CNews, yo di kè wi, a Pwentapit, yo kay mèt on couvre-feu paskè Lagwadloup vini koté i ni on taux de délinquance pli gran kè Lafrans. É yo pran dé ègzanp. Madanm dorijin dominikèn-la kè yo tjwé a la rue Nassau lòt jou, é on madanm enpé sètènman malad an tèt ki piké enpé touris èvè enpé moun an lari Lapwent, i dèt ni on moun i mò épi ni twa blésé. Mi sé ègzanp-lasa yo bay. Mé ki pa ka konsèné jeunes de moins de 18 ans, en. É ki ka jistifyé kè ou kay mété on couvre-feu an Gwadloup, paskè Lagwadloup sé on péyi a délenkan. Mé nou té ké enmé kè misyé Darmanin, èvè Man Guévenoux ki akonpanyé'y, vin di nou, mé an kijan pou nou ni dlo potab an wobiné an nou? É madanm-la di ni 64 % dé Gwadloupéyen ki ka péyé fakti a yo, sé ankò ou pé, il faut payer. Gwadloupéyen pa péyé on mèrd. Adéré adan lé zasosyasyon pou nou òganizé nou pou pa péyé, yo ka fouté pa mal di gèl an nou. An 2009, yo sinyé on akò pou té jistèman fè lé zenvèstisman nésésè pou nou té ni dlo, nou pa ni dlo. É an 2024, madanm-la ka vin di nou, wi, an 2025, ké ni la fin des tours d'eau. I ni 8 mwa, Carenco di nou, sa réglé, sa fèt, tout biten réglé. Chak fwa yo, mé ni an isi di nou chofé dlo-la, sa ki ay. Yo ka fouté pa mal di gèl an nou. Donk sé pou sa, konba a lé plantè, sé konba an nou. Sé on konba kont la pwofitasyon. Sé on konba kont la pwofitasyon paskè sosyété an nou, i konstwi si dé rant, i konstwi si dé zabi dè pozisyon dominant. Ou ni anwo dé moun ki ka bwè é manjé goulûment. Yo pa menm sav ka pou yo fè èvè manjé. É anba, ou ni moun ki ka soufè, sé travayè, sé pèp, sé zanfan, sé plantè, sé nou, nou ka soufè. É apati di moman kè ou ka ozé di, mé ni on biten pa kay, ében, jini, yo ka jis vin di'w, mé kouman sa, mé sé fòt a'w. Oh, oh, mé ou pa manjé an midi-la, mé ou pa té fen. A bon, ou ka chèché travay, ében travèsé lari-la, ou ka twouvé travay. Avanyè, man vwè on boug an télé-la, boug-la ka touché 32 milyon kòm salè, mésyé, 32 milyon, pa m sav an kijan, on 32 milyon. Boug-la ka touché 100 000 éwo pa jou. 100 000 éwo pa jou, boug-la ka touché, mésyé. Pou on travayè touché 100 000 éwo, fo i travay pandan 4 an minimòm. Lè ou o SMIC, fo travay pandan pratikman 4 lanné pou touché 100 000 éwo. É pa fè ou pé jen touché 100 000 éwo, piskè ansanm ou touché, i ja brilé an men a'w a la fen di mwa, ti lajan-la ou ka touché la. Mi sé adan sosyété-lasa nou ka viv. É yo ka twouvé sa nòmal. Yo ka twouvé sa nòmal. Donk, sé pou sa, kanmarad, fo dorénavan, adan tou lé sèktè d'aktivité, sé on apèl nou ka lansé o non di LKP, adan tou lé sèktè d'aktivité kè nou lévé gawoulé, ki an dlo, ki an klòdékòn, ki pwoblèm a travayè, ki konsènan lé négosyasyon, toupatou, sé mésyé pé pa ka fouté pa mal di djè an nou, ében yo ka ki vin di nou konsa, wi, tout va bien, an 2025, zòt ké ni dlo, an 2026, é biten, é an 2028, ében, nou tout ké mò. Mi sé sa, o. É fò vwè avè ki sinism sé mésyé ka konstwi diskou a yo. É sé mésyé toujou vin bizwen ban nou lèson. Alò, bon maten-la, an ka kouté sé boug-la ankò, sé boug-la ka ba moun lèson, yo ka ba lé paran lèson, kòmkwa, ben, ni dé paran pa ka okipé dè timoun a yo, ka ba moun lèson. É ou ka toléré kè Léta Izrayèl ka tjwé timoun konsa a Gaza? É ou ka vin ban an lèson? Dépi 6 mwa, ou ni plis timoun ki ja mò a Gaza kè adan tout lagè diran lé 4 dènyè zanné. Mi sé sa ki ka fèt la. On èstenksyon. On èstenksyon, on jénosid kont on pèp. É sé Darmanin ki ka vin ban nou lèson. Yo ka toléré sa, yo ka armé sa, é yo ka vin ban nou lèson, nou Gwadloupéyen, nou Gwadloupéyen ki sibi dominasyon, èsklavaj anba men a yo, é ki toujou anba dominasyon a yo. Non, non, kanmarad. Donk, sé pou sa, nou ka aplé a la mobilizasyon, dan toupatou nou pé, lè nou pé, jan nou pé, lè nou pé, nou ka aplé a la mobilizasyon. Paskè nou sav é nou konsyan kè sé anki lè konba pou lémansipasyon sosyal, lémansipasyon nasyonal, la plèn souvrènté, ké tiré nou adan chimen-lasa. Kanmarad Gama, talè-la palé dè pwostitisyon. An ka èspéré kè tout moun byen konprann dè ki biten i té ka palé. Mé jòdi-la, fò nou tout byen konprann kè lavi, sé pa on foto, lavi sé on film. Lavi sé on film. É lè film-la ka déwoulé, a on sèten moman, i fo kè ou péyé tou sa ou ni a péyé. Paskè ou pé pa, jòdi-la, adan on tèl konba ki ka fèt an péyi-la, kèlkèswa lé nivo a konba, kèlkèswa lé sèktè d'aktivité, kè ou pé pa ka rètwouvé'w èvè lé travayè ki ka chanjé lavi, mé ou ka vin rètwouvé'w èvè sistèm-la ki ka dominé travayè é ou vé fè kwè kè ou ka goumé pou travayè. Jamè, kanmarad, plis kè jamè, nou, LKP, nou ka di, nou pa lité ni pou la rèsponsabilité lokal. Nou pa ka goumé pou lotonomi. Nou pa ka goumé pou le transfert de compétences aux mains des collectivités. Nou ka goumé pou la plèn souvrènté, pou lendépandans nasyonal. Sé chimen-lasa pou nou suiv. Paskè tout dòt chimen ka mennen nou a la wit. É nou ni ka gadé sa ki ka fèt an Kanaki jòdi-la. Ou Léta kolonyal fransé sinyé on akò avè lé Kanak é mennen lé Kanak tou dousman a la disparisyon. Piskè jòdi-la, an Nouvèl Kalédoni, ou ni plis Fransé orijin Frans kè Kanak. Alò, véyé pou yo pa fè nou menm biten. Lè yo ka fè timoun an nou kwè kè yo pa kapab, lè yo ka fè nou kwè kè péyi an nou sé on péyi vyolan, lè yo ka fè timoun an nou kwè kè yo pa dè nivo, kè yo pa kapab, lè yo ka fè timoun an nou vwè kè sé yenki foutbòl, baskèt oubyen mizik ki i bon pou yo, é pandansitan, tout lé pòs dè kad, tout lé pòs dè chèf dè sèvis, a pa pou nou, ében, timoun an nou ka pran avyon avè i pa viré. Donk, sé pou sa, nou doubout é nou pé'é lagé. É lé plantè, zò ni rézon, sé on konba jis é léjitim, sé on konba kont lapwofitasyon, nou èvè zòt, kenbé solid.